Bayangin bapaknya semuda ini, anaknya segede gini coba. Gua kawin umur berapa, pertanyaannya? Gua kawin umur berapa? Itu kayaknya akibat MBA. MBA apaan tuh, Bang? Married by accident. Woi, woi. Apa main woi woi? Abang, woi? abang, Ajar, abang Pak. Jangan kenceng-kenceng, Eh. abang. Taruh, taruh, taruh. Hei, Eh, lu dumbrang, dumbrang kampungan orang budek apa lu? Tetangga! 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 Musdalifah bete. Oh, Be, kapan nikahnya sih, Be? Dari tadi kagak dateng-dateng. Be. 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 Apa sih lu? Aye pengen nikah, tapi kok kagak dateng-dateng? Apaan? Kan Aye pengen nikah. Eh, lu ini hari nih, Hah? ini harus nikah nih. Tadi ngomong begitu, gue terbalikin nih meja. Tadi ngomong begitu. Tetangga! Tetangga! Ayah seneng banget. Pokoknya ayah hari ini bakal nikah. Iya pan, Be? Janjinya sih sama gua katanya ini hari mau dateng nih calon laki lu nih. Tadi ngomong apa? Tadi kan ngomong hari ini mau datang, mau nikah. Nah, kan ini udah pakai kembang lu. Iya, udah cakep kan? Ini jatuhnya bukan kayak pengantin Betawi, kayak ondel-ondel Korea begini. Berarti karena lu udah dalam begini berarti ini hari besan mau datang. Dari tadi ngomong begini mulu. Kan iya bener, Be. Ini hari mau nikah. Tapi belum datang-datang. Ini belum juga datang ya. Oh. Kira-kira kapan nih? Jam berapa dia ngomong nggak sama lo calon laki lo? Ngomong, Be. Katanya ini hari mau datang pagi-pagi pokoknya. Sekalian mau nonton Dua Pedang di Global TV. Ini yang gue mau tanya, calon laki lu pada waktu itu ngomong nggak ini hari mau datang? Tadi udah ngomong, Be. Girang amat lu. Tadi krunya bilang jangan nangis, akhirnya nangis deh. Aduh, punya babe kayak begini rasanya pengen nyelam di akuarium gue. Be, aduh Be, babe kagak bisa apa telepon tuh. Ayo udah pengen cepet-cepet nikah. Tuh. Kembang lo sampai pada rontok dateng belum? Be, telepon ke Be, calling-calling. Hah? Calling-calling. Eh, lu punya ini nggak lu? Coba aja lu telepon calon laki. Lu susah Tadi juga ngomong sih. begitu. Kalau dibilanginnya lu susah juga sih Babe lu. yang susah. Kok anaknya yang susah sih? Susah banget diajak ngomongnya sih lu Tadi orang ngomong tua. begitu, Be. Aduh, Be, pengen nikah nih, Be. Ih, cepetan telepon. Wah, Be. Tidur, Bang Boy, tidur gitu. Jangan. Be, ayo. Iya. Bentar. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Saya mewakili anak ayah ingin menyerahkan seserahan di mana selain roti buaya, ayah membawakan biang buaya di sebelah sini. Kalau gitu, Hebat lo. Hebat ya. Kenapa, Be? Besan bawa roti binyawak. Buaya. Buaya, ayah. Buaya. Buaya binyawak. Oh iya, buaya, buaya. Gitu. Iya. Tapi kalau lebih enak seserahan, kita lebih baik mantun terus kita nyanyi dulu gimana? Oke. Abang wakilin ya, ayah wakilin ya, pengantin. Iya. Siap. Ayo, play lah. Abang pulang, bakal nasi goyang-goyang. Belum, bakal nasi. Ta, stop. Bentar, gue kaget deh. Lu belum kawin aja udah selingkuh, ngeliatnya nggak kesini. Mentang-mentang ada palang, lu ngeliatnya ke sono. Ini gimana ceritanya? Kalau gini batal aja, udah batal. Orang baru juga kenal langsung udah nengok belakang. Be. Kenapa anak-anak? Be, aneh nggak jadi kawin sama ini, Be. Sama ini aja, Be. Jangan gitu, nak. Kalau ini jadinya palang pintu sama palang air nanti. Enggak. Taruh, Ini kan begini, ini Gimana? rombongan besan kok pada Gimana besan? Hah. Ayo pada masak. Masuk, baru masuk. Ini. Iya. Nah, gitu. Ntar Be, ini main suruh masuk aja. Enggak Kan situ belum aja dulu. dipantunin, Be. Belum Di situ aja dulu. Dipersilakan. Silakan taruh. Ini mah penonton bayaran. Sehat, Haji. Ngapain lo? Lu punya jagoan udah siap ya? Aneh juga punya jagoan. Sini. Taruh. Nih, sebelum mulai jagoan, aneh mau ngingetin ya. Makanya datang jangan telat, biar nggak pusing kita ya. Be, Makanya datang Be. tepat waktu. Kenapa? Nggak jadi kawin sama itu, Be. Main ini aja, Be. Jangan gitu, nak. Jangan gitu, nak. Ya, kalau sama dia kan udah enak. Kamu udah dapet bonus itu di pernikahan. Iya. Be. Be. Nggak mau. Apa, Be? Nggak mau sama dia, Be. Maunya sama dia aja, Be. Semuanya juga sama dia. Ya udah, kalau gitu Abah juga mau sama dia. Ntar dulu, lu pada mau sama gua? Lu pikir gua nggak mau? Kirain nolak. Nah, Udah cepetan deh, pantun-pantunan. Maaf nih, Be. Ini yang lakinya. Apanya? Ini yang laki. Anak siapa gue. bilang gue laki? Anjing, kawinnya sama yang laki nih. Iya. Ini anak gua. Itu besan. Dia bilang gua laki. Gua anak perawan kali ah. Agak, maksudnya kalau ini dia mau bebesan, biar saya yang lawan. Ini pengantin lelakinya. Kamu bedeng. Tadi ngomong begitu. Lu ngedapetin lagi. Kalau lu nggak jadi sama anak gua ngedapetin lagi lu. Anak gua kan lu lihat tuh, ya nggak? Apa kayak kulkas 2 pintu? Pintu. Coba, Udah, Be. Bang. Aneh mau masuk nih, dipersilakan apa enggak nih? Karlo, Kira-kira. Biasanya antara kalau besan sama besan ya, begitu kedatangan pengantin tuh harus ada pantun. Kan tadi dia datang, dia yang mantun. Pantun tadi nggak ngomong gitu. Anak gua ngapa? Bangun, Tadi ngomong bangun. Ini kakinya. Tadi ngomong begitu. Lu tangan sama kaki nggak beda. Anak nih, anak. Udah deh sekarang main pantun. Lagian dong, biar cepet nikah. punya anak Coba. budak semua. Biar kita yang lawan. Ya. Apa? Ini yang mau dibela-belain. Iya, ini anak buat anak aneh. Kesayangan ini kesayangan. Gitu, ya nggak? Bayangin bapaknya semuda ini anaknya segede gini coba. Gua kawin umur berapa pertanyaannya? Gua kawin umur berapa? Itu kayaknya akibat MBA. MBA apaan tuh, Bang? Married by accident. Woi, woi. Apa main woi woi? Abang, jangan kenceng-kenceng, Bang. Taruh. Hei, lu jumbrang kampungan orang budak apa lu? Jangan deket-deket. Buayanya diem aja, dianya aja landak. Buayanya kan diem aja. Ayo mulai pantun. Ayo. Gua saduk juga lu. Ayo coba gue lihat Coba pantun lu. jagoannya gua mau tahu. Ajar. Ya laki. Eh bang, Iya. Ya. rumah gedong rumah Belanda. Pagarnya kawat, tiangnya besi. Gua nggak tahu nih rombongan dari mana mau kemana, tapi lewat kampung orang kudu permisi.